Besser, wenigstens fliegt die Sitzecke. Grad die Frage, da wo wir sind, ne? Stört das? Geht das? Da konnt er dann hier sitzen und konnt Bücher lesen. Pass auf, wir sind drunter. Ich glaub, drunter ist mein Museum, oder? Da ist der Balken. Oder meinst du, warte mal. Hat er mehr Lamperl? Wenn du das machst, dann wenn ich leicht hinausgehe, dann seh ich ein bissel was. Und was sagst du denn? Oh, Scheiße, Mann. Ich bräuchte noch zwei Eckerl. Zwei gepflegte Ecken. Ja gut, ich sag dir, meine Bibliothek ist fertig. Ist zwar nicht die größte, aber es passt schon. Oh Gott, ich kann mal da rum. Ich weiß auch noch nicht. Aber zumindest kann ich es ein bissel ausleichten. Damit du den Schlamassel gleich mal siehst. Ja gut, ich sag dir, für diesmal immer noch was überlegen. Für das Kammerl. Da leuchtet's ja rot. Ich glaub von drunten, oder? Von dem Lamperl. So, pass auf. Ich muss mit zu da. Die Podeste. Ja gut, so viel mag ich net gehen. Bei dem Museum. Das möcht ich von unten beleichten. Jetzt, wenn ich da bei der Klos nimm und ein Lamperl von unten. Der bleibt gut. Der übliche Zauber. Nicht das, hat ich nicht. Oh, da is es zu hell. Hat er Fackel? Dafür brauch ich Eisen. Ja, auf die drunter, oh Gott, das is gar nix. Wobei, bissel, oder? Ich sag, dort, die Mama. Die passt ja so. Die Fackel beleuchtet grad das Notwendigste. Und die zwei da hinten, die tu ich weg. Weil da tu ich einfach ein Podest her. Für was Größeres. Ein Podest. Aber ich glaub, dafür brauch ich Treppen. Die Treppchen. Die mach ich allerdings aus Stein, oder? Weil die hab ich. Oder mach ich das, wart einmal. Da drei Brot. Da krieg ich da die Ecken noch her. Und Mann, hast Ecken? Grad die verkehrten. Heftig, mit Gummi. Der Marsch zurück. Alter Kumpel, du musst mir jetzt die äußere Ecke. Des war de Siltstone. Ja gut, do drüben wollt ich noch e Lager mache. Bedeutet jede Menge Kisten. Wie schaut's denn aus, hast das? Und Lapis hab ich aa, gell? Selbstverständlich. Mer könnt selbstverständlich aa den Stonefloor nemme. So, seht ihr das? Mein Podest. Und damit, was tun mer do uff? Wobei, wart emol. Ich bau jetzt die Podeste do hinten zu. Ich glaab, do drüben mach ich's e bissel anders, oder? Do zwo mer, dann Treppen. Sehr fix, bau do hie. Okay, Mona, do e Podest. So, dann brauch ich noch mehr Fackeln. Indem mer do mol die klaan Fackeln. Do Säule. Und do drüben ebenfalls eine Säule. Aber dann. Wenn ich das gleich mache, oder mach ich nochmal e zweites Podest. Bei der 10 Brot. Ja gut, ich weiß net. Entweder nochmal das Gleiche. Oder das e bissel versetzen. Ich glaab, eins zurück, oder? Do is mol besser. Sowieso glittert. Muss die witzig sei. Wobei es eh nicht geht. Es geht ja nicht aus. Ah ja, da zwar Platz. Da schwingt mer noch mit Egal her. Du, so mal her, wir bauen sowas. Okay, Buam, ja, mir sagen, Sommer. Und da brauch ich grad e Dekoration. Und da gehn mer wieder mal in den Creator-Modus. Weil der hat was. Eventuell. Galactic Sleep Pod. Schon mal sowas gesehen. Bei dem Sarg. Wie steht denn der Sarg aus? Der hat zwei Särge. So, was hat sonst noch? Ein Eisbett. Wird passen, gell? Wieder keine Bettaufstellung. Aber ich bleib da, ja. Und da kann ich pennen, oder was? Galactic Pod. Wobei, das passt nicht. Der Thron, wie schaut der aus? Den Thron aufstellen. Eine Thronaufstellung. Mit der Kloschüssel draufstehen. Ein Chiseled Egg. Kann das aufstehen? Ich kann fressen. Aber bei Decoration, da geht was. Ja gut, im Grunde is wurscht, was dort steht. Hauptsache steht irgendwas dort. Aber eh doch, e bissel gar klar. Die Wolken bei da her. In dieser Wolken. Das is so ein Stor. Totally Toadstool. Den möcht ich auch haben. Bei der Display, was hast denn du? Do hat en Suppentopf. Seht das? En geiler Kessel. Bei der Tier stimmt nicht aus. Medium Drop Trap. Was soll das sein? Das hat ein Event, da bist du dammisch. Oh Gott, reißen sie sich ab. King of the Chill, was ist das da? Moment mal, hab ich Kacke gebaut. Mit dem drum. Bist du dammisch oder was? Die tun bestimmt die mit da drin. Das hab ich gekockelt. Geht hier oben da. Da wird nicht rumgekockelt. Da wird zugehaut. Hey, der Baum, der hat die Hölle erinnert. Im Museum. Der Medieval Brick Wall. Warte, Attacke. Eine Firebomb, geil. Warte mal. Ein geiler Schnaps. Wo ist der Blödsinn vorbei? Hab ich einen Backel gekriegt? Geil. Drop Trap, ja bloß nix. Ich konnte Spuren. Aber das hat man nicht verschwindig, oder? Aber was ich brauch, war der Stor. Oh Gott, nicht wieder. Ich depp schon. Ja gut, ich glaub, ich muss warten, bis die Zeit abläuft. Dann ist der Blödsinn vorbei. Aber wir wollten ja Decoration. War der Plan. Der Flatterang. Bei der eine Kiste, wo schaut's denn aus? Etwas Retro. Bei der dort ein Laserschwert. Ah ja, da wieder zubaut. So, dann brauch ich noch irgendwas groß für die Affe. Bei wer mit dem Graffi do? Endlich hat er druff jetzt. Aber jetzt will ich net, wart emal. Do mal durch. Des is gschickter, Niki. Hey, du ja. Stört er do? Ja, nie wieder. Passt schon. Wobei, ich hab ja noch do hinten aa noch was. Des heißt mehr Deko. Medium Potion. Bei auf den Amboss. Der Snowblower. Wenn den do einerstellen, wahrscheinlich, oder? Der do den Wind einerzaubert. Ich glaab, die Viecher sollt ich net einerstellen. Atlantic Chest. Wo sin dort? Egal. Herstellen. Pass auf, do hinten. Hotel, was gibt denn do? Do ein Regal. Mit der Bitte stehen. Also krieg ich gar net viel. Aber wo, mir sagt eins, mein Museum is fertig. Muss passen. E bissel was hab ich, oder? Meine Ausstellung. Des heißt, Schicht im Schacht. Mit Museum.